našoj stalnoj arheološkoj postavci nalaze se predmeti koji su iskopani u okolnim praistorijskim tumulima. Uglavnom, ti tumuli su pravljeni tako što je sitno kamenje bacano na jednu gomilu i zato ih mi zovemo gomile ili gromile. Najčešće se u tim gomilama nalaze predmeti kao što su male minijaturne posude ili nakit. Kao što možete da vidite na slajdovima, različite su posude bile u pitanju, rađene su na sporom vitlu ili ručno i uglavnom su služile kao čaše, pehari ili različite posude za čuvanje određenih namirnica. Pravit ćemo replike tog praistorijskog nakita i praistorijskog posuđa. Danas ću ja u stvari da vam pokažem kako su se pravile ogrlice od ćilibra. Tu je korišteno i različito sjemenje, kamenčići i drugi koji su mogli naći u prirodi. Za ovo nam je potreban, može običan konac, a može i ovaj elastični, zavisi šta želimo da pravimo. Mi danas možemo da kupimo različite vrste perlica. Ove su pravljene od plastike, one mogu čak možda budu i od stakla, ali evo odlučili smo se za ove koje u stvari imaju boju poput ćilibra, odnosno presijavaju se. Mi smo čak i planirali da ovakve proizvode koji nastanu na radionicama, koje realizujemo u saradnji sa korisnicima Udruženja Sunce nam je zajedničko, da ih prodajemo u našoj suvenirnici. Na taj način mi bismo podržali ovo udruženje i razvijali kreativnost. Prve se posude te manje pravile iz ruke. Znači je potreban jedan ovako komad gline koji treba dobro da se uvalja kako bi glina sva bila kompetentna, da bi se mogla izvući jedna posudica kao što je na primjer ova ovdje. Palcem se uzme u sredinu gline i počne se kruži. Ovo je jedna od najprimitivnijih i najlakših načina izrade praistorijskog posuđa. Djeca u radionicama najviše vole da izrađuju posudice ovako iz ruke. Ovdje rade od te dječice koje su radile na radionici. Ovo je izrada bukvalno bez ikakvog pomoćnog alata, sem izrada pomoću prstiju.